title is Too Simple. Soo, aus du wada nengonen, dan well wie bäden. Soo. Himmlischa Voda, ekj dank die fa John un dank die fa de Bootschoft, waut du hast opp dän sien Hoat oppjelajcht. Muchst du onse Hoaten un onse Uaren opmoaken, daut wie kjennen en vollen bloos hieren un en ons Läwen nenbrinjen. Dit bäd ekj en Jesu Nomen. Amen. Amen. Morjes aula. Sent wie noch mol en, I guess, Trubbel bennen? Eenjemol haben wie Trubbel ver ons un sent en Trubbel. Wua de Trubbel soo groot es, daut aul ons Jelt kaun daut nich fixen. Aules, waut wie haben kunnen toopschaufen un ons Success, waut wie haben, aules, waut wie haben ons oppjeoabeit, daut kaun daut nich fixen. Aul de Connections, waut wie haben met aul de Menschen, waut wie kjanen, un haben veleicht Menschen, waut doa väl to aunbeeden haben, oba aul daut kaun dän Trubbel nich fixen. Un vondoag Jeschicht, wan wie no een Maun kjikjen von daut Oole Tastament. Dis Maun, dee haud Jelt. Dis Maun, dee haud Krauft, väl Krauft. Dis Maun, dee haud Kjricha jewonnen jäajen aundre Lenda. Met de Army toop. Dis Maun, wan dee en de Stow nenjinkj, wie wudden aula oppstonen un wie wudden am aula saluten, wan dee hia wudd nenkomen. Oba doa wia een Dinkj, waut dis Maun uk haud. Hee haud eene Krankheit. Hee haud eene skin disease, de leprosy, aun siene Hut. Daut deed sacht bie sacht wieda siene Hut, sien Kjarpa oppfräten. Aules, waut hee haud toopjeschauft, un aule Connections, waut hee haud, aul daut Jelt, waut hee haud, aule Respekt, waut hee haud von de Menschen, nuscht von daut kunn am met dän Trubbel halpen. Oba dan hieed hee, daut doa wia een Profeet en Israel, waut am wudd kjennen heelen. Soo, hee pakt opp aules, waut hee haft, väle Dinja, Golt, Selwa, diere Kjleeda. Un hee es oppem Wajch no dis Profeet, om to seenen, waut hee kaun doonen, daut hee kaun Heelunk kjrieen fa sienen Trubbel. Oba wan hee hieren deed, waut daut woat brucken, om daut hee siene Heelunk woat kjrieen, dan jeit hee meist krakjt fuat von. Wäajen daut wia soo eefach. Daut es wuarom de Titel Bootschoft Too Simple. Es daut too eefach. Dis Maun, dee haud sien Golt, hee haud sien Selwa, hee haud aules met. Hee wort jeschekjt von dän, haud dän Kjennich siene Blessings. Hee haud, un wan hee hieren deed von dis Profeet, woo eefach daut wudd sennen, daut hee siene Heelunk wudd kjennen kjrieen. Sien Staltnis, hee wia too brow, too stolt, un hee jinkj doa meist krakjt wajch. Hee haud uk kunt wajchgonen dän Dach, un hee wudd uk nich jekjräajen haben, waut hee kjeem. Soo, daut es de Jeschicht, waut wie wellen vondoag kjikjen. Daut es eene sea wundavolle Jeschicht. Daut es väl Krauft bennen, un de Jeschicht wiest ons väl von woo Gott mank ons Menschen oabeiden deit, un woo wie met Menschen, mank Menschen uk oabeiden, omgonen, un woo Gott siene Jnod doa emma reed es fa ons. Soo, wan jie de Bibel haben, dreit no 2. Kjennich, Kapitel 5, daut es wua wie de Jeschicht finjen. Un wie woaren de, ekj woa äwaläsen, wie woaren derchgonen, un wie woaren äwakjikjen von dis Maun, hee haud väl Krauft, hee haud väl Stolt, hee wia brow. Un, oba daut jeit wieda aum Enj, dan es hee sea deemootich un hee deit Gott lowen un priesen fa wäa Gott es un fa waut hee jedonen haft. Un daut es, waut wie aula wellen, nich? Wie wellen aula to de Städ komen, wua wie sent jenoag humble sent, deemootich sent ver Gott un am lowen un priesen fa wäa hee es un waut hee jedonen haft en ons Läwen. Soo, well wie äwakjikjen dise Jeschicht un seenen, waut wie kjennen lieren von dis Maun un de Menschen, waut doa rom am wieren. Un ekj woa daut opp Enjlisch wada läsen un dan äwa Dietsch äwasaten un seenen, waut wie doa kjennen von kjrieen. Daut es, waut Gott sien Wuat läsen deit, sajcht: The king of Aram had great admiration for Naaman, the commander of his army, because through him the Lord had given Aram great victories. But though Naaman was a mighty warrior, he suffered from leprosy. At this time, Aramean raiders had invaded the land of Israel. Among their captives was a young girl who had been given to Naaman's wife as a maid. One day the girl said to her mistress, "I wish my master would go see the prophet in Samaria. He would heal him of his leprosy." So Naaman told the king that the young girl from Israel had said, "Go and visit the prophet." And the king of Aram told him, "I will send a letter of introduction for you to take to the king of Israel." So Naaman started out carrying as gifts 700 pounds of silver, 150 pounds of gold, and 10 sets of clothes. Soo, dan stalt junt dit mol een bät väa. Moakt junt daut Bilt em Kopp. Hia es een Kjennich von een Launt, een sea stoakjet Launt, see haben väl Kjrichen jewonnen. Un de Väastaunda von de Army, daut es dis Naaman, waut de Krankheit haft. Un wäajen dis Maun, dis Naaman, daut sajcht, wäajen dis Maun haft Gott dis Kjennich en daut Launt väl Gewenns, Victories jejäft. See haben väl Kjrichen jewonnen un haben veleicht väl Säajen jekjräajen wäajen dis een Maun, waut de Mankheit es. Daut sajcht hia nich, daut dis Kjennich aun Gott jleewen deed, ooda actually, lota aun, waut wie sajen, daut dis Kjennich, dee haft een faulscha Gott. Oba dis Maun Naaman, dee deed unja dis Kjennich deenen. Noch een Dinkj, waut wie hia seenen. Jo, wie seenen hia, woo huach dis Maun es aunjeseenen, aun dän Kjennich siene Sied, uk mank de Menschen. Oba dit es soo eene Mejal, sajcht daut. Varsch 2. Ar wia faustjenomen un fuatjenomen worden von de Israeliten un hia han jebrocht aus een Sklow. Soo deed nu dis Maun siene Fru deenen, soo aus de Kjäakjsche doonen. See sitt daut, waut hia aungonen deit. Un see haft oba noch nich vejäten von äa Gott, waut see haft. Äa Gott, waut äare Menschen han, de Israelites. Un dän Profeet, waut see tus han. Mank aul dit, dan brinjt see daut opp, wuarom jeit mien Meista, wuarom jeit dis Naaman nich no ons Profeet tus en Israel, dee woat am heelen. See haud een Gloowen. Un see haud een Gloowen un see wia uk brow met daut, toom de Menschen daut sajen. Un denkj doaräwa. Dise Menschen han ar faustjenomen, fuatjeholt von tus. Oba jetzt see well han, daut dis, see sellen äa Gott derch dit kjanen lieren. See well noch han, daut äa Meista saul Heelunk kjrieen. Derch aul dit. Un sajcht, see saul trigjgonen ons Profeet. Soo hia es dis Maun, hee haft soo väl Dinja. Un hee mott sikj nu aunfangen met to deemootjen, nich? Hee jeit nu trigj no sienen Kjennich un sajcht, waut äare Kjäakjsche jesajcht haft. Daut doa es een Maun en Israel, en Samaria, waut am kaun heelen. Un de Kjennich sajcht: "Go, ekj woa die aules jäwen, waut die fält. Ekj woa die een Breef metschekjen." Because wie weeten daut to dee Tiet, un daut es noch krakjt soo, hee kaun nich bloos doa han komen, no daut Launt. Hee es de Äwaschta fa de Army en dit Launt, unja dis Kjennich. See wort veleicht, wan hee äwakjeem, daut hee haud een Breef met von sienen Kjennich, waut doa wudd sajen, wuarom hee komen deed. Hee kjeem nich toom Kjrich aunstalen, toom fighten, ooda toom irjent waut aundret. Aules fa waut hee komen deed, es hee wull met dis Profeet räden, daut hee am kaun heelen. Un hee nemt aul dit, sitt daut Golt, sajcht hee, woo väl Golt un Selwa un Kjleeda, waut hee metnämen deed, es Jeschenkja, toom aunkomen un hee well eene Uttuschunk hia han. Hee well daut Heelunk han un hee deed uk metbrinjen, daut hee haft een Wajch, woo hee denkjen deed, woo hee siene Heelunk well kjrieen, nich? Un jie woaren oppaussen, aus wie wieda läsen, daut hee well Heelunk han opp siene ieejne Wajch. Woo foaken es daut nich, aus wie aus Menschen? Wie wellen, waut Gott ons jäwen well. Wie wellen de Jnod, wie wellen de Heelunk, wie wellen daut eewje Läwen. Oba wie wellen daut opp onse ieejne Wajch. Wie han veleicht väle Dinja, waut wie wellen brinjen ooda waut doonen fa Gott. Ooda wie wellen han, Gott saul et soo un soo doonen. Un daut es, waut dis Maun hia uk haud. Wan wie wieda läsen, Varsch 12 wieda. Sajcht, when the king of Israel read the letter, he tore his clothes in dismay and said, "This man sends me a leper to heal. Am I God that I can give life and take it away? I can see that he's just trying to pick a fight with me. So Varsch 7, actually, ooda Varsch 7. Doa kjemt dis Maun, dis Väasteha von de Army, no de Kjennich von Israel met dis Breef. So dis Kjennich von Israel, dee es sea distressed. Hee es sea, haft et schwoa äwa, daut sikj daut, wie daut soo en de Bibeltiet, wan dee daut schwoa hauden, dee deeden sikj de Kjleeda aufrieten, tweiриeten, un see hauden grooten Distress. Un wuarom wia daut, wan hee jleeft, wäa es jan Kjennich von jan Launt? Dee schekjt nu een Leopard. Wie weeten, waut en de Bibeltiet väl von räden, von de disease, un waut daut uk doa äwaschlapt no aundre, un waut Menschen daut hauden, dee sullen, especially for some von de diseases, dee musten dee ut de Staut rut moven. Dee schekjt am hia han, to mie froagen, aus ekj kaun, de Kjennich somehow nemt daut hia aun, aus von hee daut saul dän heelen. Un hee fruacht dan: "Sie ekj Gott? Kaun ekj Läwen jäwen un Läwen nämen?" Un dan denkjt hee wada, soo hee, dis Kjennich, dee denkjt nu bloos jane Launt, daut Kjennichrikj, de Arab, dee kjemt, dee well nu bloos een Feit aunfangen. Een bät Spos un veleicht een bät trotzen, wua wie hia een Kranken han schekjen met een letter, toom een Jescheit aunfangen, wada Kjrich auntoreeden. Daut es waut dee jleeft. Waut dan Varsch 8, soo wie daut. Elisha, dit wia de Profeet. Elisha, dit wia de Maun von Gott. Dit wia de Maun, waut jane Mejal, de Kjäakjsche, no am aun denkjen deed un wist, daut dit es de Maun Gottes. Dit es de Maun, waut heelen kaun. Wua eena haft jesajcht, wiels dis Maun, Varsch 8 sajcht hee, when Elijah, the man of God, heard that the king of Israel had torn his clothes in dismay, he sent his messengers to him. "Why are you so upset? Send Naaman to me, and he will learn that there is a true prophet here in Israel." So hia es dis Profeet, de Maun Gottes. Hee hieet daut, daut de Kjennich, daut hee sea schwoa met haft met waut hia es aunjegonen, oba hee es jeloten, hee es gaunz jeloten. Hee schekjt siene Deena doa han un sajcht: "Wuarom best du soo upset? Wuarom best du soo oppjeräacht wäajen dit? Schekj dän no mie." Un dan woat dis, de Maun seenen, dis Naaman, waut doa jekomen es, de Kranka, uk daut aundre Launt, dan woaren dee seenen, daut ons Gott es de opp iernste Gott. Oh yeah, he will learn that there is a true prophet here in Israel. Dan woat jan Launt weeten, dan woat de Maun weeten, daut hia es een Profeet, een trua Maun, waut doa met Gott, un Gott sien Profeet es, wäa de iernste Gott es, nich? 'Cause en dee Tiet hauden dee uk väle Gotts un väle Lenda deeden veschiedne Dinja, äare faulsche Gotts aunbäden. Un foaken wia de Froag, wäa es de opp iernste Gott? Waut een Profeet es de iernste Gott? Wie weeten, dis Elijah, dän sien aundre Elisha, waut disen deed lieren met disen toop, daut wia de Profeet Elia, dee deed uk met ons dit dealen, to Menschen wiesen, wäa es de woara Gott. Un daut es waut et hia wada met omgonen deit. Wäa es de woara Gott, de woara Profeet. So Naaman, Varsch 9 sajcht, Naaman went with his horses and chariots and waited at the door of Elijah's house. Dan stalt junt dit Bilt väa. Dit es een Profeet von Gott, so dee woat veleicht nich han een sea grootet Hus jehaut, veleicht. Wie weeten nich, oba aundasch stalt sikj veleicht väa, de Profeet haft veleicht nich en de Palace jewont. Hia kjemt nu de Väastaunda von de Army, von een aundret Launt, met siene Pieed un Chariots. Un met aul daut Golt un aules waut see metfieren, daut woat eene groote Grupp jewast. Un hee woat uk sennen jekomen met siene Protection, wan daut opp eemol wudd, Feit aufjäwen, daut see nich wudden bloos fuaz äwajenomen sennen, wudden sikj väastalen, nich? Du foascht en een aundret Launt, du best de Väastaunda von de Army. See komen nu ver daut Hus met äare Pieed un äare Chariots aun. Un hia kjemt dis Maun rauf, dee woat han huage Status, de Menschen doarom woaren veleicht aula dän han aunjeseenen fa wäa dis es. Daut es een sea huaga aunjeseena Maun von een aundret Launt. Un hee kjemt hia han, daut es Sedea. Nu, dis Profeet. Un hee well Heilunk han. Varsch 10 sajcht, but Elisha sent a messenger out to him with this message. Es daut nich interessaunt? Dis Maun, dee es jekomen, ieeschtlich, hee kaun nich jekomen, hee kaun nich dan wada hia han, hee es nenloten en Launt, hia han komen. Un enne Städ no de Däa gonen un de Däa groot opmoaken, dän nenroopen un dän huach, like, dis Maun, Elijah, de Profeet, hee wist, wäa hee wia. Hee wia de Profeet hia. Hee wia dee, waut doa met Gott Jemeenschoft haud. Un hee wia dee, waut doa kunn en de Wajch wiesen, wäa de trua Gott un de trua Profeet es hia. Un hee, waut hee deit, es, hee sajcht, hee schekjt sienen Oabeida, sienen Messenger, waut hee haft, hee schekjt dän no de Däa. Hee wist, waut dis Maun well, un hee sajcht: "Go wash yourself seven times in the Jordan River, then your skin will be restored and you will be healed of your leprosy." Daut es de Norecht, waut hee schekjt deed met sienen Oabeida no dän. Go doa die wauschen en dän Riefa Jordan, säwen mol die unjaducken, väakomen, un dan woascht du jeheelt sennen. Un dien leprosy, de skin disease, waut du hast, de Krankheit, dee woat, du woascht gaunz von daut jeheelt sennen. Too simple, nich? Es daut nich too eefach? Daut es nich, waut dis Naaman wull. Daut es nich, waut hee wull. Hee wull sikj nich gonen, horcht, waut hee wieda sajen deed. But Naaman became angry and stalked away. No waut hee kjeem, hee kjeem no Heilunk, nich? Doa hee haud ne Krankheit en sikj, waut doa kjeena kunn halpen. Sien Kjennich kunn daut nich, de Kjennich von Israel kunn nich. Siene Menschen, waut hee aula kjand, dee kunnen daut nich halpen. Kjeena kunn nich. Nu es hee ver de Däa fa dis Maun, waut to sajen, daut dee kaun am halpen. Un dee Maun, dee sajcht uk: "Go doo die unjaducken en de Jordan River." Un waut deed hee? Hee stalled opp. Opp Enjlisch wudd hee veleicht sajen: "How dare you", nich? Woo woagst du die to mie soo to räden? Ekj mott selfst rutkomen, soo aus hee hia sajen deed. Dan sajcht hee, dit sent siene Jedanken. Dit sent Naaman siene Jedanken. Hee sajcht: "I thought he would certainly come out to meet me." Soo, daut es daut ieeschte Dinkj. Hee haud jedocht, at least dis Profeet, dee wudd rutkomen, mie träfen. He said, "I expected him to wave his hand over the leprosy and call on the name of the Lord his God and heal me." Soo, waut sajcht dit ons hia? Dis Maun, dis Naaman, hee wist krakjt, woo Gott am sull heelen, woo daut sull passieren. Dis Profeet sull rutkomen, am träfen. Dan sull dis Profeet dän Gott, sien Gott, dän Profeet sien Gott, aunroopen, dan met siene Haunt äwa am siene Krankheit un dan am dise Staut heelen. Hee wull een grootet Wunda seenen fa am. Hee wull seenen, woo dis Gott, wan dit een trua Profeet wia, dan wia, woo dis Gott wudd miraculously am krakjt dise Staut heelen un kaun hee een grootet Wunda seenen un aul de Menschen rom am wudden veleicht aula seenen, waut hia aungonen passieren haud. Daut es, waut hee sikj haud väajestalt. Daut es nu, waut hee komen deed. Varsch 12 wieda sajcht hee: "Aren't the rivers of Damascus, the Abana and the Pharpar better than any of the rivers in Israel?" See hauden bätre Riefasch tus, sajcht hee. Schmockre Riefasch. Kaun dee Riefasch daut nich uk doonen? Haud hee nich kunt bloos tus bliewen, sikj unjaducken? Daut es, waut siene Froag es. Wuarom wudd ekj mie hia gonen en dis Jordan River? Waut ons, waut Jesus hee jedenkjt haud, waut ons sajcht, daut es een läajra Riefa aunjeseenen, manche Menschen soo aun siene Riefasch, waut see tus hauden. "Why should I wash in them and be healed?" Wuarom? Daut es siene Froag. Wuarom saul ekj hia en dise Riefa nengonen un dan jeheelt sennen? So Naaman turned and he went away in rage. Nu, rage opp Enjlisch, daut es von, dan wudd opp irjent doll sennen, wuttich. Ut Wut jinkj hee fuat. Wia daut de Riefa? Wia daut soo wichtich, daut hee must en dän krakjt en dän Riefa nengonen? Ekj jleew nich. Daut wia nich soo wichtich, daut et soo krakjt de Riefa sennen. Waut hia wichtich wia, es, daut hee sull sikj deemootjen. Fa am gonen en dit aundre Launt, un doa wia veleicht eemol fa äare enemies jewast, nu daut sajcht et eemol nich, daut see krakjt em Kjrich sent, en aundre Launt nengonen, no dee Profeet horchen, woo dee sien Gott deed horchen, waut am sajcht, hee saul gonen en dee Riefa, waut doa läaja aunjeseenen es aus de ieejne Riefa, schlajchta es aus de ieejne Riefa, probably veleicht väl schwienscha aus de ieejne Riefa es, doa saul hee sikj gonen säwenmol unjaducken. Wuarom nich eemol ooda tweemol? säwenmol unjadukjen, hecht komen, un wada un wada, dan wudd hee jeheelt sennen. Dis Profeet haud nich mol met Gott jerät, waut hee weeten deed. Wäajen hee kunn nich seenen, aus dis Profeet dan met Gott räden. Veleicht doonen see een bät grootet Show moaken von am, nich? Hee es soon huach aunjeseena Maun, veleicht wellen see een bät Spos haben met am. Dee es no ons jekomen un nu woa wie am een bät soo sennen. Daut es veleicht Jedanken, waut hee haft jehaut. Hee wia doll. Wan hee wudd sikj mau soo leicht deemootjen, soo leicht aunseenen, un raufstaupen von dän Stool, wua hee bowen wia, toom dit een Dinkj doonen. Daut wia soo eefach. Hee wia reed om sien Selwa jäwen, sien Golt jäwen, hee haud siene diere Kjleeda met, hee wia reed om daut aula jäwen. Hia. Un mie daut Heilunk jäwen es. Oba hee wull daut en eene Wajch doonen. Es daut nich foaken met ons vondoag noch krakjt soo? Eenjemol sent de Auntwuaten, waut wie kjrieen von Gott, von de Bibel, ooda von Menschen ons een Rot jäwen, daut es soo eefach, oba wie kjennen daut bloos nich doonen, wäajen wie motten dit raufstaupen von ons huagen Ekj, wua ekj bowen sie. Wie motten Gott hecha howen. Wie motten ons läaja brinjen. Wie motten veleicht aundre Menschen hecha häwen. Oba daut es soo schwoa. Wie wudden wellich sennen, om gonen onse Bankaccount holen un een Check schriewen un sajen: "Hia, ooda irjentwaut toojäwen, toodoonen." Krakjt soo aus dis Maun. Ekj jleew, wan wie no dis Maun kjikjen, wie kjennen Menschen soo kloa seenen, met waut wie dealen doonen. Oba daut wiest ons hia, krakjt nu, woo väl Jelt du hast oppjeschauft, woo väl Connections du hast mank de Menschen. Du hast veleicht Connections aus dis Maun, dee haud to de huage Kjennich. Hee kunn jlikj met dän Kjennich räden. Hee jinkj no dän Kjennich von Israel. Un hee jinkj no aul dise Menschen, waut hee haud, waut am huach Respekt jäwen, oba dee kunnen am daut eene Dinkj nich jäwen. Un dis Maun Elijah, waut am daut kunn jäwen, dee wia wellich om am daut jäwen. Un hee jeef am uk de Message un säd, waut hee must gonen doonen. Dan wieda, Varsch 13. So he said, but his officer tried to reason with him and said, un dit es hia noch interessaunt, nich? Ekj funk dit interessaunt, aus ekj dit äwajinkj. Ieeschtens, wie haben de Kjäakjsche, daut dee daut noch een Dinkj hauden, noch wäa Gott es un wäa äa Profeet es, tus. Even though see es fuatjenomen worden von äa Hus, von äare Famielje fuatjeräten, von äare ieejne Menschen fuatjeräten, un daut gottloose Launt nenjebrocht worden, un see deent hia eene Famielje, waut en de Army es, waut very likely de Army veleicht äare Menschen haft, aus see mank wia, wan see äare Oade haben fuatjeholt. Oba see haben aul äare circumstances, waut see bennen wia, en äa Trubbel, see haud nich äa Gott vejäten. Un dan hia haben wie dis aundra Maun, dis Officer, waut met dis Naaman toop schaufen deed, un sien Officer, hee deed met dis Maun reasoning, dis Naaman. Hee sajcht hia something, waut Naaman kunn daut nich seenen, wäajen sien Pride, sien Stoltnis, un at this point sien Rage, hee wia blint to waut hia aungonen deed enne Welt. Hee kunn daut nich seenen. So this officer says he reasons with him. Says, "Sir, if the prophet had told you to do something very difficult, wouldn't you have done it?" Daut es eene sea feine Froag, nich? Daut es väl Weisheit bie. Hee fruach am, if dee Profeet die haud jesajcht, om something sea schwoa doonen, wurscht du daut nich jedonen haben? Dis Maun wudd daut jedonen haben. Dee wia reed om irjent waut doonen. Oba hee wia nich reed om something soo leicht gonen doonen un soo eefach. So you should certainly obey him when he says simply, "Go and wash and be cured." Dis Maun haft Weisheit. Dis Maun, daut sajcht hia nich, es hee een Gleubja es ooda nich, oba daut soo väl, hee kaun soo väl derchdenkjen. Hee docht dit derch. Wan dis Maun Gottes sajcht, du saust something gonen soo eefach doonen, dan saust du daut gonen doonen. So Naaman went down to the river, and he dipped himself seven times, as the man of God had instructed him. And his skin became healthy as the skin of a young child, and he was healed. Es daut nich wundafoll? Hee jinkj doa dit Dinkj, waut soo eefach wia, en dän Riefa gonen unjaducken, säwen Mol un hecht komen. Waut passieet? Siene Hut, sajcht hia, daut wort gaunz jeheelt. Mea aus daut, daut wort soo aus een Kjint siene Hut. Wudd wie nich aula wellen? Fa een Kjint siene Hut han, soone gaunz glaute, wua kjeene wrinkles mank sent. Hee kjrieech de Heilunk, hee kjrieech, waut hee nu jekomen wia. De Profeet haud am de Woarheit jesajcht. Dit woat passieren, daut haft passieet. Oba wäa kjricht nu de credit? Wäm woa wie nu de credit jäwen fa dise Heilunk? Wia daut de Jordan River? Wia daut de Kjennich, waut am jeschekjt haud, no dis, ooda hia no dis Profeet, wia daut de Profeet? De Kjäakjsche säd, de Profeet wudd am hielen kjennen. Ooda de Profeet es nich mol hia bie dän Riefa. De Profeet es nich mol jekomen, om disen Maun seenen. Hee haft am nich mol aunjeschieet. Soo, wan wie daut soo äwaläsen, dan kjenn wie bloos met dise conclusion rutkomen, es daut es Gott, waut am jeheelt haft. De Profeet deed de message räden, waut Gott wull han. Hee wia tru to Gott. Un de Profeet wia okay met tus bie bliewen un de Däaren too. Nich mol bie dän Riefa sennen un nich mol disen Maun jeseenen haben, because kjeena, waut hia rom wia, met disen Maun toop, waut wia metjekomen, un de aundre, waut wia kjikjen, kunnen sajen, daut Elijah deed daut. Elijah säd, daut hee wudd sure, hee wudd am wiesen, wäa de trua Profeet wia. Oba hee deed met daut, daut hee säd, wäa de trua Gott es. Hee wees, dee es dis Naaman hia, de Menschen en de Rom hia, waut wia met Naaman toopjekomen, dän Naaman sien Kjennich, un aul äare ieejne Menschen. Hee wees daut hia, daut de trua Gott es äa Gott. See deeden dän truen Gott deenen. Nich daut aundre Launt haud een faulschen Gott, wäajen dee haud tus nich kunt Heilunk kjrieen, hee wia hia aunjekomen. Hia haud hee Heilunk jekjräajen, Gott deed am Heilunk jäwen, om to wiesen, daut wia kloa rutjekomen, daut wäa de trua Gott wia. Doa wia kjeene Froag mea äwa dit. Varsch 15 sajcht: "Naaman and his entire party went back to find the man of God. They stood before him, and Naaman said, 'Now I know that there is no God in all the world except in Israel. So please accept the gift from your servant.' But Elijah replied, 'So surely as the Lord lives, whom I serve, I will not accept any gifts.' And though Naaman urged him to take the gift, Elijah refused." Waut passieet nu met disen Maun? Hee wort jeheelt. Waut deed hee daut näakjste Dinkj? Sien Steltnis es nu wajchjegonen, wan hee haft sikj eemol raufjesat un haft sikj oppjemoakt un hee leet Gott en sien Läwen schaufen. Daut wia gaunz aundasch, aus hee sikj haud väajestalt. Daut sach nich een bät soo, aus hee sikj daut haud väajestalt. Oba Gott wia tru un haud daut jeheelt un daut sajcht, hee jinkj trigj no disen Profeet. Un hee sajcht: "Nu weet ekj daut. Daut es kjeen Gott en de gaunze Welt, except fa dis Gott, jun Gott. Jun Gott läft. The God of Israel." Nu well hee noch siene Jeschenkja jäwen. So at this point haud hee aul bloos kunt wada wajchgonen, nich? Hee wull, jana wull nich rutkomen am seenen. Hee wull am nich heelen un Gott aunbäden ver am, soo aus hee sikj haud väajestalt. So hee wudd uk noch kunt stell sennen: "Hey, dee wull soo staut, ekj hab miene Heilunk jekjräajen, ekj sie wajch no Hus." But no, sien Hoat wia uk gechanged worden derch dit. Hee wia nu een aundra Maun. Hee kjeem ut dän Jordan Riefa rut aus een aundra Maun. Krakjt soo aus wie en ons baptisms, waut wie doonen, ons Taufas, waut dee wiesen, waut en ons passieren deit. Wan wie met Gott sent jekomen un wan wie ons haben raufjestopt von ons ieejna huaga Ekj, un wie loten Gott en ons Läwen, siene Jnod en ons Läwen nenkomen, en ons Läwen schaufen, am aunnämen, wie krakjt soo staut, wie komen rut aus een aundra Maun. Un daut es, waut hia passieet es. Nu sajcht hee, nu daut hee es confessen, hee deit sajen daut, wäa Gott es, the God of Israel. Daut deit ons uk wiesen, daut hee krakjt soo aus dee, waut Jesus, wan hee deed de 10 heelen, waut uk soo aus dise Huttkrankheit hauden. Doa wia bloos eena von de 10, waut doa trigjkjeem un Gott danken deed, nich? Daut moakt mie denkjen, wäajen dee Jeschicht, daut waut hia uk passieren deed. Un en 2. Corinthians 12, Varsch 9 en daut Niee Tastament sajcht: "My grace is sufficient for you, for my power is made perfect in weakness." Doa sajcht Paul, daut Gott siene Jnod es jenuach fa ons. Es emma jenuach fa ons. Un daut Gott siene Krauft es perfekt en onse Schwakheit. Daut es waut wie hia uk sagen. Dis Maun en de Wajch must ieescht gaunz schwak woaren. Aul siene Krauft, waut hee haud, siene irdische Krauft, dee kunn am nich halpen. Oba wan hee ieescht sikj gaunz rauf leet un schwak wort, en de Wajch en siene ieejne Schwaknis, hee kunn sikj selfst nich halpen un aundre kunnen am nich halpen. En daut Schwaknis kjeem Gott un wees: "Ekj sie jenuach fa die. Ekj sie dee, waut de Krauft haft. Un ekj kaun junt heelen." Un daut es fa ons krakjt soo daut. Wie fälen, wan wie en onse Schwakheit, en onse läaje Tieden, es wan Gott kaun komen un schaufen, because dan sent wie en de Wajch dolla deemootich un loten ons läaja rauf un sent wellich toom Help aunnämen, wan daut aundasch loten, daut es ons ieejne Wajch. En Varsch 17 hia sajcht: "Then Naaman said, 'All but please allow me to load two of my mules with earth from this place. I will take it back home with me. From now on, I will never again offer burnt offerings or sacrifices to any other god except the Lord. However, may the Lord pardon me in this one thing. When my master, the king, goes into the temple of the god of Rimmon to worship there and leans on my arm, may the Lord pardon me when I bow too.' 'Go in peace,' Elijah said." So Naaman started home again. Dit Poat funk ekj een bät interessaunt, es daut hee säd daut. Daut es sea interessaunt, waut hee säd. Hee sajcht, hee fruach, aus hee kunn some Ieed metnämen von hia, trigj no Hus, wäajen Naaman nemt kjeem von de Gifts aun. Naaman deed daut nich toom Dinja toop schaufen, Naaman wull nuscht von dit, hee deed kjeene Gifts aunnämen. Un wan jie wellen lota de Jeschicht wieda läsen, de lota Poat von daut Kapitel, doa wiest daut, waut passieren deed, wan see de Jeschenkje aunnämen, wäajen Naaman sien Oabeida, dee jeit un nemt noch some Jeschenkje aun. Oba nich Naaman sien Oabeida, Elijah sien Oabeida. Soo Naaman hia, hee sajcht dan, oba hee fruach noch een Dinkj. Hee deed vespräakjen, daut hee woat never mea to de Aufjetta, to de faulsche Gotts aunbäden un sacrifices, burnt sacrifices moaken. Daut von hia wieda hee woat bloos dän truen Gott, dän Gott von Israel, deenen. Oba hee fruach aul fa Vejeefnis verhäa von waut hee woat lota veleicht doonen. Hee sajcht, oba von doo no dien Gott froagen, daut hee mie woat vejäwen, daut äwa sennen fa een Dinkj. Hee sajcht, wan hee woat trigj tus sennen, sien Kjennich woat en äa Tempel nengonen un äa faulscha Gott aunbäden. Un doa woaren see sikj dol bieejen to äa faulscha Gott. Daut sajcht hia dan, daut von dee Kjennich, I guess, dee am veleicht oppläajen uk toom sikj dolbäden to äa Kjennich. Hee fruach hia, daut Gott am daut woat äwa sennen. Ekj funk daut interessaunt. Waut krakjt doa aules aungonen deed, wäajen daut hee no daut froagen deed. Oba Elijah, hee säd: "Go en Fräd. Du kaust nu gonen." Soo, wie kjennen hia soo kloa seenen en dis Naaman siene Jeschicht. Siene Welt change. Hee kjeem doa han aus een browa Maun. Hee wist, waut hee wull. Hee haud aules met, waut doa fäld, om waut to kjrieen. Hee wia reed om sea schwoare Dinja to doonen, waut emma daut wudd brucken, om daut to kjrieen, waut hee wull. De Heilunk. Hee veleet aus een deemootja Maun. Hee haud nu Dankboarkjeit. Hee deed nu lowen un priesen un Gott aunbäden un aunroopen. Un haud sikj väajenomen, daut hee wudd von hia wieda fa Gott läwen, dän Gott von Israel. Soo aus ekj ieescht aul säd, en 2. Korinta 12, Varsch 9 sajcht daut, daut Gott siene Jnod es stoakj mank onse Schwakheit. Daut saj wie hia soo kloa. Daut Naaman siene military, dee wia stoakj un groot. Oba hee must doa von raufstappen en de Wajch un von daut Krauft fuatgonen un siene Schwakheit seenen, woo schwak hee opp iernst really wia. Toom daut Gott siene Jnod, daut hee Gott siene Jnod aunnämen deed. En Jakobus 4, Varsch 6 sajcht: "God opposes the proud, but shows favor to the humble." Daut saj wie uk wada soo kloa. Dis Maun, dee haud Gott sien favor, hee sach daut. Un krakjt soo es daut fa ons uk. To be humble, wan wie wellen met Gott träfen. Un uk daut raufloten veleicht, wua wie foaken wellen han, daut Gott, doo daut krakjt en dise Wajch. Ekj well han, Gott, du saust daut dit doonen, un ekj well dit doonen. Sent wie wellich, om daut to nämen, om horchen, waut Gott sajen deit? Wan daut veleicht uk soo eefach es, daut wie veleicht wudden jleewen, daut es onschullich ooda kjinjrich. Oba wellich sennen, om daut vetruen un dan gonen doonen. Wäajen dit es de Gott, dit es sien Wuat, waut hia räden deit, nich? En 1. Petrus, Kapitel 2, Varsch 24, ekj well met dise Varsch hia schluten. Daut sajcht: "He himself bore our sins in his body on the cross." Rät hia von Jesus. Sajcht, Jesus selfst, hee neem onse Sind, wiels hee doa jinkj aun dän Kjriez stoawen. Wuarom? "So that we might die to sin and live for righteousness. By his wounds you have been healed." Soo Jesus jinkj aun dän Kjriez un hee neem aul onse Sind met am. Sien Kjarpa, soo aus hee doa jinkj. Soo daut wie kjennen to onse Sind stoawen. Soo daut wie kjennen een rajchtet Läwen läwen. Soo daut wie kjennen jeheelt woaren, onse Seel, ons Läwen kaun jeheelt woaren derch Jesus Christus. Krakjt soo aus dis Maun hia siene Heilunk kjrieen deed, wie kjennen Jesus siene Heilunk kjrieen un jerat sennen. Wie kjennen sien eewjet Läwen haben, wan wie ons wellich sent, toom horchen, to waut Gott to sajen haft, un dan uk gonen doonen. Well wie noch bäden. Voda, dankscheen fa de Jeschichten, waut du derch de Bibel aulawäajen hast, von daut Oole Tastament to daut Niee Tastament. Wie kjennen emma wada un wada seenen, woo du met Menschen omgonen deist. Woo du stoakj best un du heelen kaust un du deist dise Dinja un du wiest de Menschen emma wada un wada, wäa du best. Wie kjennen die kjanen lieren, wie kjennen weeten, wäa du best, woo du omgonen deist mank diene Menschen derch dien Wuat. Un wie danken die doafäa. Un ekj bäd, daut de Heilje Jeist woat onse Hoaten schaufen un ons Läwen kjikjen, halp ons toom Proowstekj moaken, woo wie veleicht sellen nich soo stolt sennen un wellich sennen, toom mol horchen un daut Eewje aunnämen, soo daut wie kjennen bäta fa die läwen un dolla läwen, met daut de Heilje Jeist kaun kloa en ons Läwen läwen, daut de Welt kaun seenen. Krakjt soo aus et doa en dise Jeschicht wie sagen, daut aule Menschen doa, dee brucken nich eene Froag haben, wäa de trua Gott es. Halp ons, daut wie kjennen uk de Menschen sennen un daut Licht opp dise Welt, soo daut Menschen nich brucken wundren, wäa de trua Gott es. En Jesus sienen Nomen. Amen. Well, dankscheen, John, fa de Bootschoft. Ekj jleew, et es sea wichtich, soo aus wie de Jeschicht nu foljen, dan wie kjennen seenen, woo see Naaman haft sikj veendat. Ieeschtlich haft hee sikj huach aunjestalt, ekj sie wäa, daut meent nich väl, wan dee sajcht, ekj saul mie en dise Riefa nämen. Un dan bie Enj haft hee sikj aunjestalt, okay, du best een Gott. Un soo, daut es sea interessaunt, 'cause kaun väl von lieren, ons Läwen, or what was I gonna say? Lost my train of thought. Soo väl, wie wellen haben, daut Gott saul en ons Läwen schaufen en een certain Wajch, un en een certain way saul hee ons de Radunk ooda de Grace ons jäwen, but dee schaufen en een aundren Wajch, soo aus dee en een Poat von de Schreft sajen, soo aus de Himmel von de Ieed es soo väl huaga, hecha aus Gott sien Wajch von onse Wajch. Soo. Sea interessaunt, dankscheen fa de Bootschoft. Soo väl aus de Announcements von dise Wäakj. De Junior Youth, dise Wäakj Dinjsdach, Klock 7. Medwäakj Care Groups uk Klock 7. Uk aus jie haben opp de Bulletin bowen jeseenen, de Church Potluck Faspa. Well, haft sikj rescheduled bat September de 7., soo bloos doa aun moakjen. Et es nich mea de Enj von disen Moonat, but September de 7. Soo väl aus de Announcements. Ekj wensch junt aule eene goode Wäakj un jie sent